guayna ta Khrista zanc khou rui kathunc riu e. Kumna sei tuang tingmik khou ai rui meic guayna khou dui lana kathay nchamlou nimei hei, charuangc tuang chakhiu chakhei swmei tuang lam khou kathaylou ni e. Kadai sina charuangc bam sina Christian charuangc khou chakhiu chakhei tuang lam khou aniu kathay ncham khou, kalam thu ntaw tuang zuk khou, daic thaumei tuang zuk, ram ni ningtingmei tuang zuk di thiki twna aniu chakhiu chakhei, chakhwang champouh hei aniu nai dat makna lungc bammei tuang panty khou mpeyna aniu how e, alau chabuan guay khou. Takanmei puipu chapriak ganv khou sini, pubang puru thayna chakhwang champouh swna lungc kamei aniu mpeyna how de. Kaniw mpeyna chakhwang champouh swmei, ganv sw ganv thai hu khou lat sa nimei, charuangc khou ramh tumei, mpeyna kaniw chakhiu chakhei naina sw kan e. Mi niw tei sini heikumna sw e tei thu, hei niw khang suang thu, hei niw tei khang suang thu aniu Rav ta thaymei tang, Khrista ta loulou kamei tang thu aniu chakhwang champouh swna charuangc tuang chakhiu chakhei hei thayna aniu lungc hian nina khwan e na kumna ning e. Kumna oti ganv khou ni zauc tiki, ginga ta kumna chakhwang champouh sw ne, ginga ti hei ta kumna laalou ni ni zauc, mpeyna aniu guay pac kei di how puni. Genesis 18 tuang 2 khou zauc kei e thei, Abraham rui na neih khat hei Mamre twmei tuang bam khou neih sw twna, kamei hei pheykai chamun khou, neihlim khou dungcna bammei ganv khou, ganv thumh u thangc ni kamei duh thangc ni how khwan e twna sa e. Kumna kamei rui na pak patna kaniw guay ti hei ariulouna kazauh kandih khum kei lana, Kaipouc, nang bangc kai khou nang tat gutlou makna tat kalou gay mak khe. Na kakai khou kau gulouna kaniw guay ti siamruai sw kamei tei how e. Mi ai samei tu oti ganv khou chakhiu chakhei, mpeyna etiquette naimei khou ginga ta nganvna hei di kam chakhwang swna, hei di kam ginga ti hei chakhwang champouh swloumei how e tw tuang e. Hei na ramei, Genesis 19 tuang 1 khou zauc kei de sini, Lot rui na Sodom tuang kaidai rangcmun khou dungcna bam khou mi ganv khou tini baanchara ganv nei rui guang tina, Lot rui na tat pat lana kanei ti hei, kanei hu khang khum kei lana, kanei ta siamruai swlou kan e twna sa e. Bam cham bammei mei kailuangmei lamei gin swna ta guangmei ta oti ganv khou zauc tiki hei di kam gin ti hei chakhwang champouh swmei tuang riak tei aniu how e tw tuang e. Oti ganv khou zauc dat tiki nang kai khou gin na khai bam the tw e tei thu, gin tau tu zang bammei ding khou tei nang dungc kei mak ge twna sa e oti ganv khou. Gin khat rui nang kai khou tak tu tu bammei thu kamei tu luai mak sa ding bam puni twna sa e. Gin ta chakhwang champouh swmei ram sw kiu. Genesis 18 tuang 8 khou zauc di how puni. Abraham rui na kamei khoutei, gi rammei thei, guaynow dui la lana twna sa e, pac kei the. Kamei rui kaniw guay kasiamhlou the. Kasiamhlouna kaniw guay ti titulouna kaniw titu tang mak san kamei ding nang khwan bam kan e twna sa e. Gin nina bammei ganv khou kaniw mpeyna chakhwang swmei mi khou aniu how e. Hei tang khou rui na, ganv sw ganv thay akhat hu khou ganv sw ganv thay bam e tw kan ni thu oti ganv khou tu kum bo. Nang ganv sw ganv thay akhat bam kan thu nang kau lana nang khwan tan lana nang latsa lu swan lang ni ne, nang mbuayna chakhwang champouh se liu kei rui nang latsa lu swan ni na e de. Leviticus 19 tuang 22 khou tei pac kei di how puni. Heikummei tuang chakhiu chakhei charuangc tuang kheiliak hei khang bam khou aniu sw nimei tuang the mpeyna how e tw tuang e, oti ganv khou ne. Hei tang khou rui na zauc dat ri thei, oti ganv khou tei di hei ne, nang gin akhat sw e thei, nang gin akhat swna tabui tuang thiak sw ne. Proverb 23 tuang 1 le 2 khou pac kei di how puni. Nang gin khat sw lana mi hei sangdaihmei bam nuh e, nang gin sw bam nuh e. Nang ta guangmei ganv khou host, kaibang pou rui ramei tei sangdaihmei nunc rui na tu thau rey mak san nang gin khat sw ti thu, mi tei nang tu thau nuh mak ge. Kumna oti ganv khou Jewsmei na lam na pupouc tuang chapriak riakmei guay ne heikummei tuang kathuk hei mpeyna sw kamei tei aniu guay how e tw tuang e. Kum zaeng khou sei aniu ai meic guayna khou salou nimei thu, charuangc tuang chakhiu chakhei kadai swna Christian charuangc khou nang kumna lit sw ne, nang ta kummei tuang thiak khou sw nina twmei tuang nang khou duina salou nimei tuang e. Oti ganv khou tuang ta ai example sw saloumei lat ni de. Main swna sei hei nang Christian charuangc khou nang thau dingmei ganv khou, Christian charuangc khou nang ta lit sw ganv khat swlou e tei thu, mi hei chakhiu chakhei hei aniu amu tanv tuang chulou guaymei tei, aniu chulou sini piu mak tuang, Kum zaeng mi leaders khat khat nang ta lou ti thu, mi hei pulpit decorum tw ni sa nuh e, etiquette tw ni sa nuh e. Mi hei aniu nai nina khwan e ni kum salou nimei tuang the. Kummei zaeng khou nang ta service khou nang leaders sw khang nang ta kalang kiu sa e. Sunday service khou lou the sa di khou, ram de program khou lou the tw sa di khou. Kummei ti thu nang thay nimei hei, mi tuang program tei kahow mak khou, zaeng nei khat bam nuh e, pung khat hu khou bam nuh e. Nang tuang program sequence khou hyloumei guay tei nang reyliangmei khou nang lana go through sw rey nina e twna sa e. Kalam thu program committee rui bam puni, secretary rui bam puni, hyloumei nai bam nuh e mi khou tei. Lu lakang bai, lu tuang number bai kala khang kiu. Heikummei tei nang pa rey na nang lana zauc rey mak ge thei, program committee rui rammei secretary rui ganv khat rui hyloumei tei nang ni thauna sa lan dat tiam tu tuang. Hei tei kumna khang nang lana nang reyliangmei khou program che pak tei nang zauc rey nina e twmei kum salou nimei tuang the. Kumlana Christian charuangc khou nang thau dingmei ganv khou mi hei aniu ganv sa sw bammei ni nai, sw bammei ni nai. Mi swmei thu gay call to worship twmei khat nai katuang e aniu. Lu ni suan ma, lat ni sa ma, ram khat na sin sw mak khou nang ta leader khang lou the tw thu, kala khang khou Sunday worship service khou nang ruina leader sw nimei ganv khou thau ding rap twmei ganv khou tei Bible verse khat kanei chanamei tuang tei nang reyliangmei khou pa palou lana, mi hei Ravguangc tuang lat rey ni salou nuh e. Rammei tei mi tuang chapter hei zu khou, verse hei zu khou ni salou nuh e. Reyliangmei khou Ravguangc tuang lat ruina meic guayna tuang lungning khou tirim keyloumei, tichuloumei, Ravguangc ta worship sw nimei tuang chwn tinailou khang reyliang khou Ravguangc tuang lat pa paloumei tei tei call to worship. Mi hei aniu kumna ta kei bammei di how e. Kumlana nang ta sei leader khang lou the tw di khou, program khou nang ruina welcome tuang lat sa rammei thei, nang tuang welcome rammei tei salutation, maansei guay ta riuloumei tuang ganv samei ganv khou, nang tuang weakness, nang tuang suanmei tei nang apologize sw riu twna sa e. Ai tu suanmei de, lat sa thay makmei de, heikummei de twmei tei public guay khou nang thau ding rau khou rui nang sa rey ti thu, o, heipu tu kummei pu di ke, mei lat sa thay tu rum mak ke. Ram tei kadai si nang ta pary ra khangloumei ganv khou ai prepare swlou mak khe tiki, tu kummei samei za ti sa tuang e taw sa bammei hei. Ai lat sa thay mak ge tiki, mi tuang nang tuang weakness tei meic guay nunc hu khou nang leader khat sw thau ding lana apologize sw rey ti thu, mi tei ruina nang tuang meic guayna tuang interest tei sw thei puni e. Kummei zaeng khou nang reyliangmei khou nang welcome rammei tei salutation samei ganv khou nang tuang suanmei tei nang sa riu twna sa e. Hei tang khou rui sei hei nang program hei meic guayna khang nzanlou kan e the thu, nzanlou kan the. Nzanlou mak ge the thu nang program khou naimei guay ta pa bam nuh e. Tiki nzanlou kan the tw e the thu, program khou naimei guay tei nang pa dat ri tho twna sa e. Kaganv sw maan khang di the ti tuang e. Tiki thu program khou pat patmei ganv khou ntawmei rui kalumlou puni, ntawmei tuang lu suanlou puni, mi hei rui kum dat puni twna pa patmei tei sequence pa pat ri nuh the. Katang, meic guayna hu khou kaguayna tei palou dat ri the. Mi tei rui kaganv sw maan e tuang e. Mi katinnamei tuang de ti mi aniu chakhiu chakhei charuangc khou thau dingmei ganv khou sw the gay nimei, sw lak the gay nimei, mi hei pey nai e ti tuang e. Kumzaeng khou sei zaucna bammei nunc guay hei ni aniu sei nang ai leader khang thau dingmei ganv khou, o, mipu rui sw kamei tei lan ni ke, heipu tei sw kamei tei kumna sw mak kha, heipu rui sw makmei tei sw tang makmei tei kum sw kha, mi hei aniu peyna para laa bam khwan nai e ti tuang e. Hei tang khou rui taw hei nang sei hei khum ngai bam khou bam nuh e, ravkai khou bam nuh e, lu suan khang nang lu announce swmei ganv khou kau ranvna kaulou ni nai, meic gayna sw biu. Hei tang khou nang lu number samei tei saliang kathumh ni nai e twna sa e. Tiki taw aniu gay tang sw bammei thu, hymdaih lu number 25, tabui tuang lu cho ni thay mak ge, sa pat liang guanna. Nang lu sa patmei ganv khou beating sa ni nai, 4/4, 3/4 ni, 8, 9/8 tw bam puni, 2/2 tw bam puni. Kumna kaulou la mi saliang kathumh ni na, saliang kathumh ni na e twna sa e, lu number samei ganv khou. Mi charuangc tuang chakhiu chakhei kiu hei the ti tuang e. Hei tang khou rui na, charuangc khou nang ravkai khou sa thu sei, dungc cham bammei nang pammei guay ding khou tei, ganv panguh dungc bam the. Ganv neina khou lu buk nai the. Kummei tu baihmei guay tei thu, kum puni tha. Nang lana nang tuang lu buk tei nang zauc makna, nang pammei lu buk makmei khang tei ni share swlou o twna sa e. Tiki thu akhat ta rui na nang pammei nang dang khou dungc bammei puipu tei latrik zauc pat thaymei dei. twmei tu nang thay dat ni ne twna sa e. Zauc pat thay makmei hu khou nang rui kumna lian bammei tu kamei hei meic zak dat ni tuang. Kumna charuangc tuang chakhiu chakhei hei aniu thay tang ngam makmei swlou ti thu gaymei pey nai e tuang e. Heikummei guay aniu practice sw bam khang nai khwan e kum salou nimei tuang the. Hei tang khou rui na, akhat datmei khou rui na, asei charuangc khou aniu meic keyna huayneymei hei aniu mass prayer sw tan the. Kummei ganv khou nang charuangc khou kalummei ganv khou tei, nang rana nang khwan kau ranna nang kalum riu twna sa e. Meic ganv khat tei disturb sw e. Meic guayna kalum bammei tuang chang khou tei nang ni kalum ni nai. Kumlana meic keyna kalum bammei ding khou meic guayna rui na huayney ntha key si, nang rana huayney sangna bammei tei ni, guay huayneymei thu gay de, kaimei gay de, tu kandih tuang aniu society charuangc tuang chakhiu chakhei hei thu, nang rana nang huayney sang nimei bam sini, meic rammei guay rui luai key kan e tw nang ni nzang keylou o twna sa e. Kummei zaeng khou sa e, mi chakhiu chakhei hei mi aniu thaylou mak ge thei, charuangc khou, o, heipui tei mu ni, heipu tei mu ni, gyan ta mak ha ge twloumei tuang ganv ni aniu pey nai e ti tuang e. Hei na makna sei hei ni kalummei tuang ta di e. Nang ta benediction khang lou e tw thu kariangloumei, mipu rui na, mipui rui na suai karianglou kandiu tho, amen laalou kandiu tho tw e tei thu, benediction samei hei blessing suaihiamlou o tw tuang de. Tiki ntaw ganv khou aniu sw bammei hei charuangc khou mpeyna ai tat kazauhloumei ganv khou, nkhamhmei tuang ravsuai suailoumeipu tei, kabangbi khou rui na, meic gayna suai bammei tuang khou tei suai kathanc thau dat puna, luai mak san suai key damei tu tamei tei, charuangc khou katina chakhiu chakhei makmei tuang, kathiak thay makmei tuang keylou e ti tuang e. Tiki thu, benediction samei tu suaihiam tuang lasa tei meic guayna rui huay key, huayney key kamei khou tei suaihiamlou khang duina na nang rui na nimlouna luailou o tw tuang e. Ti ganv sa rui kabangbi khou huayney de lana meic naina tangui ta chan bammei tei thu aniu charuangc tuang chakhiu chakhei, charuangc tuang kheiliak ram mak khe twna salou nimei tuang the. Kumlana, khat da rui na, aniu charuangc khou, ravkai khou, tabui bam khou guangmei ganv khou, aniu silent, complete silent, Ravguangc ta chakhwang champou swna, aniu sim simna manimna bam nina khwan e, ti kum salou ni e. Ai program daihmei khat talou e, maansei ganv ching ching khou ti dungc bam e. Tiki maansei khwan katina sin chu mak e, pin drop silent khou dungc bam e. O, kummei ganv khou, as, Ravguangc tuang bumaengc kiu heikumhmei tuang bam khou tei bammei nu kumna mei khamhmei lungning khou mpeyna laatowmei khat nai e na. Tiki aniu guay tuang charuangc kadai se aniu Ruangmei tuang church guay guang e thei, ravkai khou guang dungc lana nang tuang business lam ni, school pumei tuang lam ni, ramei tei nang tuang personal affair khou ganv khat ta kachuna bammei kummei, heikummei guay tei aniu charuangc khou chakhiu chakhei thay makmei, etiquettes makmei e twna aniu meic guay nina howlou e. Mi tei kum mak khang aniu kage nai e ti tuang e. Hei tang khou rui nang ta sei hei church khou, ramei tei program khou leader khang lou the tw tho. Nang leader sw kan ni tho. Nang leader swmeipu tei rui na lat hei sa sang lang riu twna sa e. Kage naimei thu salou tu, ti meic rammei sa nimei phaan tei leader swmeipu rui sa ngam bammei tei meic guay ni ti tina aliulou e, tii azihlou e, tina meic guayna tuang interest tei tii maan e. Nang leader sw e thu kage naimei lat tei na sa nina e, conductor ramei leader sw sa e. Heikummei guay tei aniu chakhiu chakhei nai e ti tuang e. Kum nang khamhmei khou, kathumhmei khou, sei charuangc khou guangmei ganv khou kadai sa mi hei Christian charuangc tuang chakhiu chakhei tei, aniu tuang dressing hei ni kage pey ni nai e ni kum salou ni e. Ngaymei kiu thu ngaymei kiu ruan the, nguay ngaymei ni how gaymei tuang nthan thingmei tuang puan piu ni de. Lau ta nganv lana guang bammei tuang puan tei sei charuangc khou guang dungc de aniu how gay mak ge. Puan than rani piu o tu tu ramei. Ntai ta zuangmei guay tei zauc tiu. Program khou talou nimei ganv khou, now suanmei tuang puan tei bai kan tuang e. Baihmei tuang ganv khou kamei lungcsi hak bam sini, heikummei tuang program khou tei nthan thiak thiakna guang kan tuang e. Aniu ngaymei ni kum khang nai e. Hei tang khou rui Christian charuangc khou ntumei rui na kadai swna guangmei ganv khou aniu tuang puan piu puan rai hei nguay nang ta kathanc rana ramei thei, kaman kukmei na ni piu khang sa tu ramei. Tiki thu aniu sei tuang daic thaumei tuang zuk de tiki chakhiu chakhei mak lana nanu how ngammei tuang puan rai piu bammei pey ni nai ntumei guay. Ravkadai swna ravkai khou Christian charuangc khou mi tei rui na mpeyna aniu lung lungning hei tina distract sw e ti tuang e. Pary gaymei tei aniu focus swna king bam nimei tei nang tuang puan piu puan rai tei lungning maansei guay tuang lungning hei zay mbiang kan tuang. Mi tei aniu Christian charuangc tuang chakhiu chakhei ram mak ge ni kum salou ni e. Guay birthday kummei, wedding kummei ganv khou thu, nang tuang kum sa khou chu, piu nimei tuang thiak khou tiu bam nuh de. Hei ta rui kalang khat de. Aniu Christian charuangc khou tu mi chakhiu chakhei hei naimei gay e, kum salou nimei tuang the. Kumlana nang ravkai khou guang e tei thu, ntumei khat sw kan ni the, mihmei mih makmei la ramh e. Aniu phey kiakna sini aniu tuang pi khou gouloumei tei nang ta how champou e. Corinthian khou pi gum o, pi gum lu twmei tuang lat tei kalang khat di e. Tiki thu ntumei khat sw kan ni thu, aniu ta chakhwang swna, champou swna, Ravguangc ta nang chakhwang champou sw tuang e ravkai khou guangmei hei. Nganvmei khat rui rav kalummei ganv khou aniu pi run runna kalum mak kan tuang e. Tabui zaeng khou rui, nang pi run run ni tei thu Ravguangc ta nang chakhwang champou sw makmei, usit makmei ta e, kum zaeng nang tuang pi run ta nang lou keyna kalum e na. Kumna tei thu ntumei ni kalummei ganv khou nang, nang pi khou phey gumna kalum mak ge tei thu nang Ravguangc ta chakhwang champou sw makmei thi ke. Kum zaeng khou sei aniu ravkai khou kadai sw guangmei ganv khou phey kiakna sini gouloumei tei rui na aniu Ravguangc ta nang chakhwang champou swmei lian tuang e, maansei rui nang ta zaucna chingkhiulou puni e tw tuang e. Ntaimei guay khou ai mpeyna lanimei khat, gaymei khang laatowmei khat nai e. Ntumei khat rui mi kan the tw the, kapumc khou tei phey kiakna sini goulou mak taanv na tum the, goulou puni the. O, mi tei rui dim tu kamei hei mi tang kamei the, meic kai tuang kham di the ka. Meic kai kham sw taanv kamei the ke, mi tei rui dinc e tw tuang e. Hindumei nunc guay rui kakhang, kasan khou sindur teilou puni. Kumlana Muslimmei ram ni Hindumei nunc guay, kaganv puipu, kaganv ta ariu nimei ganv khou, howmei ganv khou, kaniw tuang pi phandui mak taanv ni twmei phandui puni. Mi tei rui dinmei thu, chakhwang champou swmei lian tuang e. Aniu hei ni Ravguangc ta chakhwang champou swna, aniu tuang puan piu puan rai hei piu chuimei tei, ntumei rui na ravkai khou guangmei ganv khou, phey kiakna sini kapumc khou, kapi khou gumlou rui na guangmei tei, mpeyna how chingkhiumei tuang e, ni kum salou nimei tuang the. Kum zaeng khou sei aniu Khrista ta laaloumei khat, lwmloumei khat swna aniu lungc bam nimei hei, o ti khou nganvna gin ta chakhwang champou swmei tuang thiak, ramhmei thei, gin ta riuloumei tuang thiak, charuangc khou thau dingna la sa nimei, tak tu tak zang nimei, gin hu khou tu zang nimei, mpeyna chakhiu chakhei nai e na. Aniu puipu chapriak ganv khou ni kum guang kan e. Tiki sei thu aniu Khrista khou laaloumei nunc guay, kaniw sw bammei di khang suang sw ranv nimei phaan tei, ai sei thu daic thaumei tuang zuk di the ki. Asei thu internet tuang zuk di the ki, daic thaumei rui na aniu chakhiu chakhei, chakhwang champou hei guay tei tei aniu lungc maan bam kan ni the. Ravguangc tuang suaihiam laatowmei phaan khang daic thaumei rui na aniu guay tuang panty, Christian tuang panty ti hei zay mbiang na phay suimei khou aniu zaylou puni e. Kumna aniu chakhiu chakhei naina lungc nin de, ganvsw ganv thay ta, ravkai khou, nang tuang puan piu puan rai, nang leader khat sw thau dingmei ganv khou sw nimei, sw lak nimei, hei guay hei nang chakhiu chakhei mak ge the. Aniu hei charuangc khou thau dingmei ganv khou mpeyna, tina charuangc ta tii manim makmei, tii manim mak ge the twmei khou tei suaihiam mak khe ti tuang e. Kumna khou manimna charuangc khou gayna zay kei khou tei thu chakhiu chakhei, leader khat rui sa nimei, sw lak nimei, ta nimei, piu nimei, piu lak nimei, hei guay hei aniu chakhiu chakhei naina lungcna ta ni the, Ravguangc hym buna tidai puni e twmei kum salou nimei tuang the. Kumna khou mi tuang lakang khou katina sini, o, ai ni kumna chakhiu chakhei hei mi hei thu nai nina ding e twna laaloumei nai the. Aniu laalou lana, aniu Christian tuang panty khou mbuna Ravguangc tuang suaihiam lou guangmei nunc sw khou twmei hei dui nina kariakloumei tuang the. Chuloumei guay khou chakhiu chakhei naina Ravguangc hym lungcliammei nunc sw kan di tho. Amen.